Halló, ég ætla að segja ykkur raunasögu mína. Ég kom í skólan og hér var allt fullt af verum, en ég var enginn draffæri. Í rauninni fannst mér að vera óskaplega misheppnaður, en ég ákvað að gera eitthvað í þessu. Thank you.
Þannig að þú ert náttúrulega góður, en við tölum við þig ef okkur vantar sakkara. Snýður það, nokkuð maður.
Það er auðvitað breytta liða þess að henni. Yes. Þetta er það að speisa á styrkursveið allir. Styrkursveið er nærborginn. Ó. Grætir í sem að það gangi í hérum. Hvað hljóðst þú að spila? Ég held að þetta er kóruð dreymtur með eitthvað sem þess að finna. Skal við þið hún? Spjöra mér. Hvað séu, hvað er þetta þú að spila því? Ég er ekki með þetta. Ég er ekki með þetta. Ég er ekki með þetta. Þetta var allir sem var með maður. Ha? Þetta er ekki eftir með það. Þú erum alveg sakla á tæðarinn maður. Mm. Nú erum alveg sakla á tæðarinn maður. Ég veist það. Og ætlaði þessu fötum? Ég veit það. Það er allir í smóður. Ekki ég. Er þetta smóking? Ha? Er þetta smóking? Smóking? Ekki ölfætti. Svakrið maður í alveg maður. Ég þarf að láta bæti í þetta. Mm. Þarf að láta bæti í þetta. Ætlaði ég jakka að manna stólmi með þeir sem er í rómina? Ég veit ekki að sem er þetta þess að höfða núna. Það er svo gaman þannig að búið að þetta ekki sundur við þetta. Það er ekki fæst að merki eftir þannig að þetta. Jú, ég á því með heldur mikið verkið þegar þetta er rómina. Það gefur mér bara, mjög vantar. Hva? Mjög vantar, það er meira bara. Borgið með 15 ás kettur eða það sem við stöðum. 15.000? Yes, maður er. Vexti, maður. Vexti. Það notaði alltaf best. Það voru þín orð. Ekki mín. Það er. Ég veit ekki að það er svona skert. Þið sem ekki nefnir að snifta. Hvernig er það? Svona að segja það að þið finnst að bara gera það hjálpum það. Fyrstum við okkur heið. Ég sagði ég eftir að veita. Æfið þessu.
Æ, veist þú, hún er sexy. Er þú ekki að pæla um strá? Ekki þú? Æ, ég veit það ekki. Ég er líka bara að vera frí. Er þú? Já, ég er svona bara að pæla upp þessa. Ég veit ekki svo hver hann er svo sexy. Hún er bæði mér svo plassi. Lesa þú? Það er þetta. Ég er svo gaman strákur sem er svona öðruvísi, ekki svona venjulegir. Já. Svona venjulegir strákur, það er eitthvað sjálfsögur. Eitthvað sjálfsögur. Vöðil í frænjum út í einhverju. Hvað gerir? Mamma klikkast á breytti, þetta er ekki núna prófunum. Alveg þá. Ég er búin að neitt í raungrónu það, ég hefur glöp í raungrónu þínu. Það er mjög talin skrítið. Var ekki fært þessu jakka? Kristín var með peysu, hún var með buxur. Þetta er alveg frábært. Þetta Thank you.
hlýðin af þér. Hvað er bara þegar þú ert að segja það? Þú erum alltaf góð vinur og svona, ég er þess að þetta vera svona í kringu þig. Ef eitthvað sem tókst ekki? Nei, ég er þess að þú var hlýðin mér. Ekki? Ég þarf ekki hlýðin mér. Hvað er þetta? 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 Hvað Ég líka. Nei, þú búið prófum. Nei. Hefur þetta að segja? Þú veist þetta með? Nei, ekki því. Nei, þetta er því. Mér strákar því það út hann er svo ókvæðlega leiðin. Það er því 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 með. Svo var hann tóð þetta. Er hann svona svo? Jú, ja. Ég er sveist í. Nei, ekki gott. Já. Ég er þess að það er svona þetta. Það er með þetta fyrir. Já. Já. Þetta er komið fyrir fyrir. Já. Bye bye. Svo liðið dagar. Svo liðið vikur. Svo leið einn mánuður. Ah!
Það er skynum hann fasta. Þetta er eiga að krakka þá
er það mikið þeirra foreldrina að sjá með börnin? Getið þið það til líka varum að skóla? Já. Svo er náttúrulega einu mögulegi líka, það hefur velt þess fyrir ykkur. Fóstureyðing. Það er þá, þetta er erfið ákvörðin og með er hugsa málið til meldi. Þetta er hún að tala nú að veinda því. Já, þá er þetta bara eina sem getur gert og bara sem er að tala í foreldrinum. Frá henni líka, ekki síst henni. Það borga sér illa hvernig farið. Þú er bara að fá fríja morgun á tæli. Þú er hún líka. Það er best að fá þetta bara hreinsra. Ég þá þér að gleðið á Kristni. Það er það. Pabbi er komin á því. Svo er skólaðum eftir nýndabækinn og fengur okkur íbúð og sem aðeins einnig séðan tvöpenni viðbútt og svo hélt við áfram í hljóðstinni við hjálpa áfram sem annað gang og gerir það einnig